nolang saktom tune. Gan dém ngolang okai bí, Rishma Panging, odokké aru ngokké ajon ako dung, Prince Loigora sémda. Dolung sokké? Bí Lakhimpur bokké. Acha. Bí Lakhimpur bokké, Guwahati dura. Acha. Bí lang ngo, gan dé ngo compose ngokké. Kapup kanam oisere, oisere, kapila sédékang kanda. Gari gasar gínamdé, yernamdé, asinam simat modanda. Pílopé kumríksudung, silokké anu video sopé. Silo gídung Dhemaji Soubari sopé. Ngolukké Mising réngam aralo aipé tatpotaranpé anu nitom, oi nitom tomna. Buspang, bíro Ironyo Noro, bím silo ajjoko ríksudung. Bíkké supak jilik jalakpé, édé gan dé aipé mane viral kang ngolu Mising réngam aralo. Émpila silo ngo bírém ajjoko ríksudung. Silo Dilip Taid Official YouTube channel sopé, Ironyo Noromé popé kumríksunamko ipopé. Bíro sangola dung? Esa dung, esa. Aipé mépodung silo réngam ngolukké bíro Ironyo Noromé ríksula. Bíro aipé viral kang nok nitomko. Jilik jalakpé. Jilik jalak. Raije prai aya dung baru. Réngam aipé aya dung. Aya dung. Nolang séko tomtungan. Aipé ngoluk réngam aja ekdom aya supak anu nitak so aipé ngolukké nitom lenkangi. Dekho, kisim kisimpé. Kisim kisim. Jamana badal gaya. Jamana badal gaya. Aipé kintu anu nitom, oi nitom lendung kintu Ironyo Norokké nitom dém mane ser pelabo pora nai etiyaloike. Jilik jalakpé. Jilik jalak. Studio recording okolo ikan bíro? Studio ngo recording okai kabo, Chandra Kumar Patgiri. Recording dém ngolu Birju kol ika. Acha. Aru music Chandra kai bí. Odok, okai bí. Mixing okai Birju Saikia. Birju kai. Gan dém nolang saktom tune? Gan dém ngolang okai bí, Rishma Panging, odokké aru ngokké ajon ako dung, Prince Loigora sémda. Dolung sokké? Bí Lakhimpur bokké. Acha. Bí Lakhimpur bokké, Guwahati dura. Acha. Bí lang ngo, gan dé ngo compose ngokké. Gutei lyrics. Lyrics total ngokké. Séko ajjoko karum sune kama? Kama, kama, ngo total ngo acha ta. Ngokké to prai 70 upor kap gan ala duna mana. Ektangko mél dungai mane video ektangko bonai pé bonai pé duna. Bonai likto mana. Ebar first video neki no? First video, first video. Nohole nokké gan kébé macam pé ngolu Mising ngopuné Mising singer dekko tomtung. Tomtung, tomtung. Sek sek tomtung ni no. Koné lok to prai apu tomam tubo, only Rupa aru, Rupa bai aru Toru bai ké bahire gutei dé female singer apu tomtubo. Acha. Odokké kotok Dev bí motung. Odokké Papala bo gaise. Papala mili gaise no? Odok inu motung de notun anu anu. Acha, prothom nokké gan annam dé okore ani re? Prothom gan annam dé ngolu 2000 okai dobo attungai, 2011 son dobo. Édé bulu aké ho release latoma mane oro disa tung. Dis pé dungai, dis kéré dé dung mane oro édé okai latung mane, copy latung ma. Édé bilan. No prothom gan annam ngolu Mising mopuné sékai tompong kan nai no agurum tompong kan prothom? O, édém tomka ngo ajon aku, nitom dumna. Odok ngo in odu ngo aka anni motungai gan ektang kona. Acha. Odok gaps la duto ko 8-9 bosor ko. Ngoluk réngam ara supak nokké ganém dekkoi tomtungi. Jonopriyo singer Dev Taid Mising nok ganém tomtung. Dev bí to prai tomtu bar. Oko ganém tomtung ni jona nokké gan? Nyanyi Ateroma. Odok ami, ami অকণমান আজি সুৰটো শুনিম, অকণমান শুনিম। তাৰপিছত নেক্সট তোমাৰ আলোচনা কৰিম। অ'কে। Nyanyi ateroma dé ager tunggerma, odu séna ngo dunda. Ané abu doloi ratanmana, lékonam mitsidel dopaye, lékonam sagagel kapaye. Ngolu susana yame yamama. Ngolu ager tungam gerjoda. Panam damayoka, panam dagayoka, lékonam mitsidel dopaye, lékonam sagagel kapaye. Nyanyi ateroma dé ager tunggerma, lodu séna ngo dunda. Ané abu doloi ratanmana, lékonam mitsidel dopaye, lékonam sagagel kapaye. Okay, thank you. Odok la tupa Dev tomtung, Amiya Sobom Kupé kamna. অ, Amiya Sobom Kupé ké first side. অ, তাৰ আগত আছিলে? তাৰ আগত আছিলে। অ, এৰকম nok annam ই? Ere annam, ere million million হৈ আছে। অকণমান, অকণমান সুৰটো শুনিম। এৰকম মিলিয়ন হৈ আছে ন? Nokké প্ৰায় গান কৰোঁতে মিলিয়নে আছে। No airu pakangkan dagamna botta pabasuyo. Anso kasul gola dola anso bongko paka. No mita mira moma konna pak pamasuyo. Anso kasul gola dola. Amé sobom kopéké, amé sobom kopéké, amé sobom kopéké. ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া গান লিখে। Gan kírísém kapé mélengsudon? Lyrics kírísém no kapé mélengsula don? Ajjoko silo réngamlo kinmotéké. Gan dém actually ngo agot dokkébo mane ajjo dokkébo okaiko dungai. Gan dém actually gan dém ngo molu daga pangna. Ajjo do. Odokké moto gan dém tu enu ekdin ko mopai. Émdak do gan dém agu atsu panam do ngo try ké po émnar mane try tono mane. Acha. Try try la dula rémo supak alla dung ami akono in la dung, supak agen mosudung, ena biro. Séko sé gan atko sopana. Ngoluk érado émpin poribek duné? Séko gabokan gan? Ngoluk érasi poribek dungai mane ngoluk kai bí tung, keyboard ba guitar bahi everything bapung bojai dagai. De, ngoluk kai bí na. Odokké ngoluk to group koi dungai mane. Ngoluk dolu séna. Aat nojon ko mane duluki loke toke keyboard, triple, odo apung ngoluk group pakko dungai mane. Acha. Music line sona. Odokké akke, oinu pé akke sakori pane patoku, gípit gírit sukangku. Ajon arum ba. Ngoluk kai bin oinu ager do bijikangku. Supak ngo atéro dung mane. Acha. Selain. Ngo méborak mane, ngo dirbil aipé méborak mane, ngo last do dueru mane. Mépak ma mane. Ayo no, guitar sum aipé manjorak. No, সংগীতৰ শিক্ষা kai গুৰুৰ ওচৰত no শিক্ষা লৈছে? Ngo guru lama dérémpé, ngokké guru nai. Supak YouTube lok édémpé kairi sula jok édémpé kisul. নিজৰ চেষ্টাৰ ওপৰত guru suru supak ngokké kama. Aye, nokké supak aipé ngoluk réngam araso 2024-25 ditagar asi. Aipé viral kang nokké gan ko. Jilik jalak. Oh, jilik jalak, jilik jalak. Édém momangor apa jok lupolai, bro. Kapé molenton. Angoti, angoti rokka agom dong lutagi. Angoti, jilik jalak, jilik jalak. Bakor kada pang. Okole algi kole molensuto ne, okole hum satarat pa ibra dodol molensuto. No, odok okai dé, karon dé, sémpikang mane. Ngolu modern song ko bonai pom na party song ko na. Acha. Bonai pom na ngolu, ngo mane, ngo ajona ko na. Bí lulula dungai. Tang ko December o mapé, party song ko ila pom na na. Émdak do to party song dé tu akke tu prai release tobo. Oi nitom ko tu mokuma na. Mokuma na. Émdak do oi nitom do ngo bonai ké émna mane jilik jalak dam mane allen to na mane. Jilik jalak. Jilik jalak. Jilik jalak dé mane ngo ug step jilik jalak dokké mane gama acha to. Jilik jalak dé mane to bostu kapit content lo anmu laiye émna na. Mangela babilu jilik jalak émna émna edo lenpong kang mane first na. Gan do prai édém pone ug step lo dokké lendang na. Édém mujote ngo record poto, ngo dokké directly bonai to bona. No, mane gane réngam sokku diga ai million, millions ko views ai na mane. Oh, ngokké biswas ko dungai. Gan sé tune sé aidung, odokké édémpé aiye tu, kintu millionaire ko dé, kom homoilo million ki émdém dém ai mane. 1 mah imar pé imar pé kang. 1 mah নহওঁতে 10 লাখ ওপৰত গৈছে ন? 10 লাখ ওপৰত গ'ল। Million, 16 লাখ মান হৈছে এতিয়া? এতিয়া 16 লাখ হৈছে। Aiye ajjok taiye gan, silo nokké tatpon ko mukki. Guitar dé mane sigela. Ngolukké bro Bhupendra tai bro majjoko, kesira mane. Kapop kanam oisere, oisere, kapina sédé kangkanda. Gari gasar gínamdé, yernamdé, asinam simat modanda. Alam mobi pamana moiyanom. Angoti mobi paba khormaluna. Ligado ano sabina. Jilik jalakpé. Ligado ano gabina. Jilik jalakpé. Dita dui dulda kalda. Sara dula ansula sarko. Nok kara dulda kalda. Ngomong nok ayang binamko. Alam mobi pamana moiyanom. Angoti mobi paba khorwalena. Ligado ano sabina. Jilik jalakpé. Ligado ano gabina. Jilik jalakpé. Thank you, thank you. Réngam aipé tatpokang silo, jilik jalakpé lékoda. আচলতে jilik jalakpé monédé sédé. Prai ngolukké dolung ami kisuman kinma. Kinma, kinma, kinma. Jilik jalak dé monédé script writer, lyrics likhinédé ngolukké Hironyo Noro. Aru nitom dém no tomjom sutak. Risma Panging, odokké ngo ajon ako dung, Prince Loikora sim. Prince Loikora. Gogamukh pé ikam na toi? Bí Lakhimpur. Video ida hise ngoluk réngam nopé. Actor actress sékom lato? Actor actress dé Arnab Lagasu, odokké ngoluk Asin Pao, odokké Pranita Kardom. Pranita Kardom koné. Koné dakko ko, koné dakko ko, andi ko. Aipé réngama abitu bahut support dise. Aru sémpé support dila réngama dumun ngoluk Hironyo Noro bí, aru ngoluk réngama so dírbí minam nam légapé agér gertula dulai. Odokké aru lédupé bro planning dung? Planning dung gan next, next réngama tatbegen dok gomuk. Dung oke, tintang ko complete la dubo gan é. Movie dok ektang ko dung. Total gan pura ikabo. Acha. Rupali Payeng bílang ngo motung, odok Nisa ké, Nisa oma, bílang ngo sinang motung. Acha. Tintang ko gan complete la dubo. Kintu ngok channel do pamai. Pamai. Oino channel do bulu okai tu. Silo achok kora kamam lyrics ko, achok tanmolai. Lyrics dém édém tanmo bigomai mane. Silo dokolpak de. Édém tanmo gomai mane. Tatpai mane besi deri ma. Dui, arang so tatpai. Nokké ase sék-sék dun ajjoko kinje silo réngam kin. Ngokké, nokké asol ukum do okolon, nokké ukum arang sék-sék dun ajjoko. Ngokké dolung Sobari Koliam dak Dhemaji. Dhemaji Sobari. Odokké ngokké poriyal do, ngokké yamné. Odokké ngokké oma ako do, odokké ao ako do. Nané babu kama? Nan babu kama. Kaiye baiye kama? Kaiye, kaiye do. Kaiye bulu oinol do. Ayo ukum. Ngo solaila dung. Iman byastotar majoto no kapé gan sém bole duka padona. Démpé ngo agér dok légang agér dém prai prothom bana, agér dém gerpono. Tar majote ngo moi achuk lalen gelam. Gan dém tu ngo royu ma pudule ngo jokai dak du. Gan dém tu ngo time bidak baru. Rokomém ba yumdé ngo ek time ko bidak du mane. Gan. Asin dé dung mane. Ngo oino kheti arik sari gelam, bare ukum dok jiman okai dung, agér dung geram supoda. Odok yumdé ma bulu ro time dung, time dung bidak kuru. Supak bro aipé nokké viral dung nok gan sé. Dolu sok ajonor mo lambu putuli okai riksim aipé tani nom ludak. Mane édé aipé mépodang mane. Olo gíye gom mane nokké jilik jalak dém na. Tatpa daidak édém baru bonai dilang. Édém, édé na mane asin mépo modang. Édé agom dém tatbek lana. Aru bonai lidak mane. Buluk okai koki mane aipé asin si mépoda. Mane olop gíye gom nok jilik jalak dé kan okai duna. Ngo édé okai ma, buluk okai lunam koki okai ko asin aipé mépoda mane. Birat bhal lage. Ngo ko ek na mésuma mane. Supak million ko ikang ba édé ikang ngo édém bulu okai ma. Kintu bulu asin, bulu agom dém tatbek malo. Birat monto bhal lage. Bhal lage aru mane aru ektang kora, aru ektang kora video bonai mane aiya koro. Édé mane mangkidak mane. Édé. Mising mopuné nok ajonar bottané sék sék aipé punda. Punda, punda. Punda. Bhal hoise dei. Édémpé ngoluk opun lokké punda. Aru opun lokké ba opun ma oino oino mane Sodiya lokké Buruli lokké émpé punda. Aru kangkin ké na. Aru kangkin mane punda kai gan dé émpé kai dung. Ai dung punda. Aiye, bro, no gan dírbí mabora gamna lutorung. Aru ki ki kori bhal pai? Dírbí sok bahire, ire no baro koko. Oh, dírbí sok bahire ngo aru gida. Aru kheti kori bhal pao. Sport? Sport dé ngo okai dung, cricket kheli thaka dei. Cricket aipé mépora kai, odokké khel bibhag lo ngo dung ajo do. Mane khompu kai dé. Acha. Édém mépora kai gan dé, édém ni mépora kai mane. Aru cricket dé eno kheli thaka bana, cricket dé mépora kai. Édém bulu mépora. Khel ém ngo okai thaka mane. Ngoluk tani ludak ngoluk Hironyo bí Adi tani ém pidak na. So ngoluk ko boyam sudung. Tapi Adi tani né na joko Adi tokké gírang né joko. Ma Adi ma. Prai ngom oinol gímíl ba ludang nom Mising kamam na na. Prai ludang, édémpé ludang bar. Nom Mising Mising nom kamam na. Ma Mising é. Tolo Arunachal to okai dak leko along gíka. Tolo sin pass sass okai dong ngom okai tanma mane. Pirike ma boli. Mane gílen dak ko dé okai tanma, garak dé ngom okai tanma mane. Acha. Oro da okai dé driver lu dé, nom to eku nom okai ma. No direct no gíto kom. Ngok pass sass dé kama mane. Direct. Na sake, prai mili dak. Hironyo tani sém kaim ituk dhuniya dhuniya gan ém alen kan mang dak. Kintu no alen dak je. Kapé no gan kídém nom runi ba to bitagu. Gan dém, démpé mane ngo ajo tokké okai dé na. Actually tani ila manam kama. Kama. Sesta mulo apun pakda ngo tu memai sémpé gan lar kai je. Émna na. Aru laga babo gan ektang ko achul mopai émna na. Aku ngolu kaman tani to ami kolo gan bagam por lama. Bida ko music bonai poisin to poisa ko lagi da. Agot do ajo gujugam dai mane. Supak to no kom mane ajo lagi dak mane. Budget to video aru audio bonai kapé no ajo mépo parak mane. Video আপুনিয়ে বনাইছে? Video নিজে মই। বহুত ভাল হৈছে। Odokké aru ngolukké Mising mopun lédulo no tomtune nokké anu nitom? Ladies logotlo. Ngo tomtung, okai, Sisti Rani type. Bí Sisti Rani bí lang oké aina namko. Asin pauk okai lodung. Video idu ulaise নেকি? Video idu ulaise. Achak silo tatmolai kone. Intung ko. Rokomé donyi-dé pía ngo sanggéna, papa bagé momangka. Lékomak léna, oino gédagom, lékomé nyila dudagom. Aya sémik pangpé mayo kano, aina bagampé. Émémpé mayo kango gayasém, aina bagampé. Aya sémik pangpé mayo kano, aina bagampé. Thank you, thank you, réngama. Silo dekko araipé mogéma bungi bro. Dekko arai kamang. Nokké gan appíng tomna appíng silo tomma bilamang. Dekko iro nokké gan dung. Dung, dung. Odokké no gan kídík viral. Aru no sin amiké gan tatdagi. Tatdak, tatdak. Gan dekko viral no. Aina, aina. Séké gan kídíng bro. Édíla air paim lachak bathroom do ba surukolo. Hotel gordum lado kolo, édíla, édíla édíla gungunai do. Silo achak ngo pale, achak gungunai bila. Oh, ngo erokai. Sondro kai kam. Sondro Patgiri kai. Sondro Patgiri kai kam, okai akon. Gan kídíng air num paim. Air moja rak gan. মজা, মজা। কোনটো গান আপুনি অলপ কেতিয়াবা হেৰি কৰিলে গায়? Oh, bíkké na? Chandra Patgiri. Oh, bíkkém prai moja. Nok bersala kanam doi, ayangém kabeda, nok dengdo panunam doi, asinam kimoda. Nok bersala kanam doi, ayangém kabeda, nok dengdo panunam doi, asinam kimoda. Dungala mangatara, yubala mangmanginga, oya, nokké ayadé aro émna. Mangkono, mangkono, aina, nokké ayadé aro émna. Mangkono, mangkono. Thank you, thank you. Réngama aipé mépokang silo. Kinda kinda bí oi nitom pénam anu nitom dekko iyara. Aru supak aru agom ako tatpanam nuka. Supakké gan kídísi. Aipé bersa bersa la sora. Sora. Léké sora ko bito. Ekdom bito kuma mane. Suk, odo din dokké suk din sokké mane aipé parthokkyo. Parthokkyo, dekko parthokkyo. Méporang, kana, gan kídím sona. Ma ngolu, ngo médung mane léké style dokké ganém ko ngolu okai mokupém nana. Ngo try ladung. Acha. Kintu ngolu, jitu neki supak situation do okai dun. Mane édém pin level lo gano démpak prai okai adung mane. Édém kai adung. Édém kai adung mane léké views bojega. Léké style lo bonai pemul mane kabidang na choko okai dung mane bidang mane. Édém pin ngom tai ko mane. Édém pin ko ngo, édém pin léké dok pin gano okai ngo moi ko baru. Aru tatbegé, réngama kabegé. Appíngé support bilang iron no. Aru ké bro dekko arai babu. Silo nokko sopé bilang mai pemap. Ngo sin mépo no. Sam réngama aru léko nang kumpas dung. Dilip Tai official YouTube channel sopé. Takam video réngam, kané réngam. Bík channel sém subscribe bilang, like, comment ko bilang. So, bí ngom prai okai phone nangai dungai kaibé. Ngo time dé mane milima bil dungai mane. Ngo in edo oino agero bijil dula. Ngom do kaibé silo sob, finally sob gídung, ngo ukum sopé. Aipé asin sé mépodak. So, asin sé aipé mépodak kaibé silo, ngo ukum sob garam. Okai. Iya. Oke. Réngama ngolukké Ironno Noroké nitom tomko araso. Ngolukké Kesiorém ajjoko karam sutung ngolukké bro Bhupendra Taid. Bísin silo Ironnoké gan kídím tatla kapé mangkan andeng ajjoko bro malutai kam nango Bhupendra Taid lopé kumparo. Kumrík sudung, nolu tu talai dubong, Ironnoké Jilik Jalak nitom dém. বহুত famous হৈছে, গতিকে ngoin support কৰোঁ। Ngo bím aipé kalila excite la dungai. গতিকে finally silo ngo bík keralo tetgela ngo আজি keyboard অকণমানো চুবলৈ পাইছোঁ। মোৰ সৌভাগ্য। বহুত ভাল লাগিছে আৰু ngo আশা কৰোঁ bí আৰু sémpé ngolum aina aina oi nitom anu nitom tonyara tonbola ngoluk dírbísém yamma mapé lenbola duyém émna ngo আশা কৰোঁ। Odokké nolusin support mílo bí aru sémpénam sin ajjola gíyé émna bí mésudung. Odokké ngoluk kayangko lagidak ngoluk dírbí méboné tani sém ngolu réngam aipé ayapé. Gotike ngoluk ayangor uporote bí utila gílayé. Odokké édémna ngolu duboné réngama sa.